is in the building. It's Mr. Steal Your Girl. It's Mr. Steal Your Girl. Hey girl, hey girl, hey girl, hey girl, hey girl. Let go. Bottoms up, up. Ever see you cup? Got a couple bottles, but a couple ain't enough. Bottoms up, up. Throw your hands up. Tell security we bout to tear this club up. Bottoms up. Pocket full of green. Girl, you know I love the way you shake it in them jeans. Bottoms up. Throw your hands up. Bottoms up. Rest in peace, the Anna Nicole Smith. Yes, my dear, you're so explosive. Say hi to Mary, and Joseph. Now bottoms up and double my dosage. Bottoms up. Ever see you cup? Got a couple bottles, but a couple ain't. Turn your bottoms up. Throw your hands up. Tell security we bout to tear this club up. Bottoms up. Worth it talaga tayo nga magulat sa right time. And a right time, like sa una before, marakag kana say kay seeking kay ka sa happy person man ko pero marag deep inside marakog ka ng gasik og tinud-anay. And marag pag-abot niya marag na-feeling gud ako nga tinud-anay gud. Tinud-anay ang tanan. I love everything about her, and I'm not a guy who says that lightly. I'm a guy who has faked love his entire life. I thought love was just something idiots thought they felt. But this woman has a hold on my heart that I could not break if I wanted to. And there have been times that I wanted to. It has been overwhelming and humbling and even painful at times. But I could not stop loving her any more than I could stop breathing. I am hopelessly, irretrievably in love with her. More than she knows. So pick me. Choose me. Love me. Consistent kay siya sa kuha. Like, first pa lang yung nag-ila marag. Grabe na gid siya ka. Basta consistent lang gid mara ko maingan. Ang ako lang is thankful ko nga niabot ka. Wala ka nagmatter sa akong past. Bisag bag-o pa. Pero gidawat gyapon ko nimo. Ang imong gimatter is kung unsa ka love. Saya na ko na feel ang real love. Ayun sa kay real love. Basta kay, siguro ma-feel, hindi siya ma-explain, pero love gid kay marag, tinud-anay gid tanan. Ginapakita, marag ma-feel gid nimo ang imuhang birth. Muabot gid ang time nga kwan. Para gid sa imo Kay kung di gid para sa imo now, gid reason ang tanan. Di man punta mag-atuban og problema nga di nato masulbad. Siyempre, ihatag sa Ginoo kung unsay para pud sa tuwa. If I had only felt the warmth within your touch. Lovey. Thank you kayo kay. Kabalik pa yan. Niabot ka sa life. Like, I mean, unexpected. Short time, but maragod di sulit na to atong. Sulit kayo, bisag, like, 8 months pa man yun kita, but maraging tag 1 year na ta kaila. So, good yun nga. Naila ko nimo. Dili na ko ma-explain kung sa akong gusto ingon sa imo, pero the word thankful ko, dili lang para sa tunal is para sa God nga gihatag ta nga kita giduha. Your love is my turning page. Only the sweetest words remain. Every kiss is a cursive line. Every touch is a redefining phrase.
adunay panultihon, no? Dito sa nabasa na ko dito sa iligan nga ayaw pangita sa tao nga makasabot nimo kun dili pangitaan ang tao nga bisan dili ka niya masabtan, dili gyud ka niya biyaan. Sa tanan ako flaws, sa akong mga kabuang, and sa akong pinudan na like, di na ako kailangan magpapretend. Thank you kay Ana. And thank you kayo kay Respetlado kay mo akong family. And thank you kayo kay experience na ako ni, like, ma-engage. Wala ko lang ako expect na maka-experience po kung ina, like, so, mga inani, photoshoot, mga inani na to prenup. Thank you kayo kay experience ko hindi na. And siguro, dream na ko ni. And, o gipa-experience po din mo sa akong parents nga. Makakaso po din sa simbahan, uban sila. And, more to thank you kayo. Thank you kayo. Love gay ko nimo and happy gay ko nga. Ikaw akong mabani.